Hello bayarok, jotono no lam sogani blog tini ang tei bahanyo hai norong ni bagai tubui phaika multi color ni Rignai Rikutu set norok tomung no paina ni musongoi tongo hinke ani blog no puila ni simi paithak jora logerui chayakari nai tongdi hinke puila no norok no ani address hawi khnarwa no baksa video no skip khai nayo haini bagai puila no sawi romani chao olo hinke confusion go boro ni jani ongoi tongkha hinai so ani address ongkha khomulung gulache hatai khomulung park onglok phaising norok khomulung dokmali hati bai asok salia je oroni hinke to saimano hinke je oronia onyo jaga rongni phainai rongno sanamusungo khomulung dokmali hati bai asok salia hinke tei chung home delivery bu khayo norok je suk kasalni borok ani video no nai tongphano tawanadi chung all over India no home delivery khayo hinke iko naidi tawo first ang kanjak pink color ni nugui mankhana busuke naithato tokongjak bwthai hinke oboni blouse ke kurui ang je chumjak bai phano norok chumi mano ang je blouse chumjak omo hinke phaljangnai no extra blouse norok tomungno nangui tongkhe o Rignai Rikutu bai kannani bagai o blouse no purchase khaimano o Rignai Rikutu ni blouse kurui hinke norok obo bai phano milui rui kanui chumui mano hinke norok bahai nangjak di angkhe to belai kheno naithokjaka teibo se ani pink color hinke all time no always no ani favorite iko nugui ni mankhana hinke phaidi obo to nailebai kha tini ang kisa short kheno phunuknai asok video no logriya obo tei kaisa tabok maroon color ni blue bai bwthai sarjak bwsak full body obo bahanyo simple khe belai kheno mojango oboni bo blouse piece kurui hinke omo single phano asake no naithogo iko simple khenrok kanui mano obono obo white color blouse bai bo khapio belai no oro bo kisa white red hai rojak tongmani bagai hinke nugui ni mankhana ang kanai ang si feel khaimano obo belai no helengsa sai Rignai Rikutu kanthogo belai kheno ang no suggest khainai norok omo paikhe belai kheno janai tei nabo naithogo omo camera rok khasok naithogya norok sakpang omno kanai naikhe belai kheno mosangjak eba naithokjaknai iko naidi obongkha 2 number Rignai Rikutu set ang omo haike Rignai ni number wise romani reason ongkha norogano je phano call khaike 2 number chajago ebakhe 4 number ebakhe 5 number hai hinai satoknani bagui se ang number wise khai rui ruo so tabok phaidi tei kaisa nailainai tabok hinke multi color ni no omo bo orange color ni no tubui phika oboni ongkha blouse piece tongo haipanang bwsago bogoi phunuk liya iko 3 number Rignai set oboni blouse piece tongo haipano o kufur bai bo khapiwi tongkha nugui ni mankhana tini ani camera tamu sukjani jaksaka Rignai bwthai rok aso kaham kaisi sijakliya but real hinke obo belai kheno naithogo hinke tabok tei kaisa Rignai green color ni bwthai golden tei white bai berjak oboni hinke blouse piece kurui haipano simple khe obo naithogoi tongo hinke oro to bwthai white color bai bo berjak tongmaba o kufur blouse bai belai kheno khapi soka hinke oboni number ongkha 4 tini ang jesuk je phunukmani jotono multi color ni Rignai set mang phunugui tongo but color hinke different hinke norok tini ni oroni bising bubono jaja comment khlai sadi hinke tei kaisa omo khe yellow ekdom sweet color hayang tongo baby pink bai bwthai sarjak 5 number Rignai set oboni ongkha blouse piece tongo haipano ang obono video khaipuro bwsago je thepai phunukmani obo phunukjakliya karjagui tongrokha muita pogui ang obono bwsago thepai phunukjakliya hinke norokno kaisa manui phunukano iko o je line tongyade obno baksa khukchui hino hinke norokni kok bai letamo hinsadi ang to saimaya ani aro customer phainai rok si saw khukchui ganang to de tong hinai sungo hinke ba tabuk si saimano amno khukchui rok hino hinai hinke norok tomungno ama hai jar nangui tongo hinke omo khukchui ganang Rignai set hinke oboni blouse piece tongo belai kheno kotor obo jesuk borok kotor phano subrui chumui mano iko rajagya ko ang kasi kanjagya hinke ba muita pagoi rabo rajagliya oboni blouse piece no hinke tei kaisa kok obo belai kheno Rignai takmani kaham tarni phano ekdom tak borok ni hayongui tongo
kisapano tak phorok khotung rok karjakjak kwrwi belai kheno rignai kahama tei sweet ongui tongo obo je nanan musung tongnai rok hingke rini quality belai no chao daktui phat narukdi hingke tabuk tei kaisa nailainai omo hingke red phano kisa somlulok haingjak omo khoyari hai se klai tongo tabuk to kailabari season phai tongo daktui phat omo rok kanani musungui tongnai rok kailabari look great khainani musung tongnai rok phat pairukdi obo golden color tei green hai bai bwthai berjak ekdom obo bahaino patla sisi khai rignai ni quality belai no kaham kenrok jeno chajagui tongkhe ano screenshot nawui photo rhodi whatsapp o oboni price busuk hinai hingke baksa ke direct si ano call khaike nusungo nini aroni rignai ni price rok le busuk hinai hingke ang nungbogono jani saimanani musungui tongkha ang abono satok gyango mani bujiwi manyango nungbo rignai jani chajagui tongkha eba aboni price saimanani musungui tongkha ang abono direct ke phat chake romoi manyango haini bagui norok tomungno chajagui tongkhe screenshot nawui osok number rignai ni price busuk hinai sungdi hingke ang reply ruthoknai norokno phat chakheno so norok ani kokno kaham ke no bujiwi mankhana hinai ang wansogo hingke obo busuk ke naithok naidi ang hingke to jotono naithok jago haipano ani mokol hai to jotoni mokol to semia hingke obo ang norokno suggest khainai norok tomung nana musung tongkhe o rignai belai no kaham nawi mano iko hingke kisa misa rignai kankhe himui rogo phunuknani nango abo wngkhani style hingke tabuk tei kaisa purple color ni omo multi color no hingke blouse nugui mankhana oboni blouse piece kwrwi Rignai Rikutu simi hingke o je ang chumjak norok obo bai chumui mano belai kheno mwchango khapio same color singke ba nugui mankhana phanto color hingke angkhe to naithokjak soka obo Rignai o blouse bai jotono tabukni dino to Rignai Rikutu blouse piece khai kano hingke waisa buisu norok omo hai extra blouse bai bo Rignai Rikutu tuidi belai no obo to mwchangui tongo haini bagui samani se hingke tabuk norok ano comment khlai sadi bayarok norok tini ani o vlog no biang biang thai ni borok rok nai tong angbo saiman namu chungo hingke tei jotono no happy Diwali tabuk to Diwali no kasaui phaika advance norok no jotono no happy Diwali aboni bagui no price kom tongsasak norok daktui phat pairukdi je chajagui tongkhe same design same collection tai bar phaiya tabo obo chajagui tongkhe taini somoyo ke omo hai nana hiba numanya hingke tabuk tei kaisa pink color ni obo khe blouse piece kwrwi iko naidi obo sabdo dukong tongo ri belai kheno kaham obono bo norok chajagui tongkhe order khlai mano hingke sinaro norok online ti order khainai hingke advance full payment ma khainai tini nung advance full payment khaike khana hingke no jung post office o twlangui rwinai e amo hai hingke full payment khaya sara jung parcel packing khaya hingke kha khayo norok ani kongno bujiwi mankhana hinai so tini bagui asungno bye bye.